Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya yang biasanya belusukan kereta api, trip report naik kereta api ataupun trip report bus. Sekarang saya mau mencoba aslinya sih hobi saya selain kereta api, bis, mancing ikan tentunya. Ya, untuk lihat keseruannya, yuk kita lihat aja. Oke. Pakai umpan cacingnya masukin. Ini pakai mata kail nomor 8, lumayan besar, mudah-mudahan dapat ikan yang besar.
Setelah kita tadi di spot yang pertama hasilnya kurang memuaskan, kurang bagus, kita pindah ke spot yang kedua. Mudah-mudahan ada hasil. Strike bro, nyangkut terus di ranting-ranting. Aduh. Kalau di sini namanya ikan parai. Lumayan lah. Ini bisa dikonsumsi, bukan ikan hias. Sip. Lumayan. Inilah penampakan spot yang kedua. Gak jauh beda sama spot yang pertama. Banyak ranting-ranting. Makanya jika strike suka nyangkut di ranting. Tapi memang di sini sih tempatnya ikan-ikan. Saya hilang satu. Strike mas bro. Strike man. Aduh sama saya ikan hias lagi alias ikan gosong. Rilis lagi. Kayaknya strike lagi nih. Iya. Masih ikan gosong.
naik lagi tuh. Kayaknya gosong lagi nih. Wih, gagal. Telat ngangkat. Gosong mungku, angkat cacing. Ya. Sama pemancing. Pakai lukut, Pak? Oh iya.